Il se souvient chez les belles présentes. Le chef Emid fi khatar ou semel meyoul. Ah, et où chef Melik, ah, et Ashraf Kouya. Et où chef Nebrik, hey, يا دمك يا حلفت فيا عند الطلبة أجرة تالية وما يبغاش كي راكي معايا وما تدفع بيا لي قول قلع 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 يا دمك يا حلفت فيا عند الطلبة أجرة تالية اسمه رابالو